One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on. Aduh, hujan begini, mau makan apaan ya? Lapar banget perut. Wah, kebetulan ada jambu. Po, ayo minta jambu ye. Ye, ambil aja tong. Banyak ya. Tika. Ujuk, si Ucup ono lagi metikin jamunya gue. Mandi rabit no dia. Cup! Woi! Kenapa? Nah, kenapa lu metikin jamunya gue? Emang lu udah bilang? Udah. Barusan gue teriak. Begini, Po! Ayo minta jambu, ye. Dijawab. Iya, tong. Ambil aja, ye. Yang banyak. Gitu. Siapa yang bilang? Gue sendiri. Gue bilangin nyak gue dulu. Bilangin aja sono nyak lu. Emang lu doang punya nyak? Gue juga punya nyak. Nyak gue malah jagoan. Apa lu? Nyak gue giduan. Biduan. Biduan kali. Oh iya, lupa gue. Maksudnya biduan. Ngomong biar bener lu. Ngapa lu? Gue atuin dah lu sekarang lu. Lu tungguin. Gak takut gue. Gue mau nyak gue juga lu. Bener kan nih? Tantangin. Lihat dia. Iya. Skak. Hah, Kalah banget. Aduh, Pak De pakai nyetel ginian sih. Saya kan jadi konsentrasi saya buyar. Kesukaan saya. Ini tradisional, seni tradisional harus kita pupuk, harus kita jaga. Sekarang siapa lagi yang akan jaga karena takut diklaim orang lain. Iya, kita harus mengangkat budaya kita ya. Iya. Saya mau belajar nih budaya Jawa nih. Nah, Pak De. Boleh. Saya pun nggak belajar budaya apa? Jakarta. Iya. Oke, ntar gampang kromo. Nah, oke, siap. Yang penting kita semua masing-masing mengangkat budaya kita. Betul, tuh cakep. Saling mengasihi, saling menjaga. Jangan sampai orang lain ambil. Nah, barter. Kayak bini sampean, sampean kan bininya orang Jakarta. Bini saya orang Jawa. Nah, ngomong-ngomong dulu dapet orang Jakarta gimana tuh? Nah, itu ceritanya panjang, Bang. Orang kan merantau dari Jawa, nggak tahu Jakarta, nggak tahu gimana merantau itu kan. Ternyata saya dapat jodoh. Nyak, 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 nyak. Assalamualaikum, Nyak. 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 Assalamualaikum. Nyak. Nyak. Waalaikumsalam. Kenapa Din teriak-teriakan aja? Nyak. Apa sih? Ketok-ketok pintu baik. Kayak orang kebakaran jenggot. Apa? Kenapa manggil-manggil mah orang temannya lagi TikTok? Itunya jambunya dipetikin sama si Sama Ucup. siapa? Mana bocahnya? Itu ditantangin berantem. Siapa siapa? No, sama Nyanya Udin. Wah, kurang ajar, nggak tahu nyak lo siapa. Ayo, mana bocahnya? Oh no. Ya udah ayo. Kita paranin bocahnya. Gak tahu apa pohon jambu baru mulai berbunga udah pada petikin aja. Udah yuk paranin yuk. Nggak tahu apa nyak lo itu siapa. Ayo. Wah, kurang ajar tuh orang tuh. Buru. Ya, siapa sih? Itu ya aja. Ayo kita lihat sana bocahnya. Udah yuk. Belum tahu apa yang namanya jagoan. Tabrak kayaknya sekalian ya. Jagoan. Mana bocahnya? Lah, kok nggak ada sih? Tadi dia di situ kemana? Tadi dia di situ nungguin. Ya udah ayo kita ke rumahnya aja. Ya udah ayo nggak? Udah nggak, piket saya orangnya nggak. Masalah aja lu tenang aja. Gua tadi ya bubut rambutnya. Ayo nyak. Ayo nyang-nyang dia. Udah parahin aja kita. Nggak tahu dia tuh siapa nyak lu. Dia terasa. Wah. Masya Allah. Nah itu dia Udah, orangnya. Lihat-lihat dulu kalau jalan. Kalau ngomong yang bener dong. Anak aku tuh anak baik-baik. Oh, jadi dia yang ngambil jambu gue tadi di sono. Asal ngomong aja. Gue ajarin ya anak lu ya. Kalau minta jambu orang tuh jangan main nyolong aja. Kaleng rombeng. Anak gue gak bakalan nyuri. Udah Depok. Ajarin anak lu ya. Biar maksudnya punya sopan santun, ada etikanya. Permisi dulu kalau minta jambu. Wah, asal ngomong aja nih kaleng rombeng. Emang lu kira gue takut? Emangnya Iya, Depok. Emangnya nyongnya takut karena gue. Lu liatin ya jurus dari Babi Haji Otis nih, lu nggak tahu nih. Laki gue Betawi ya. Aneh juga kagak takut. Apa lu punya jurus keluarin? Siap, ayo. Ayo. Coba jurus lu dulu kayak gimana? Ya, gua banyak jurus gua. Wah, elah. Coba kayak gimana? Ayo, Pok. Jurus monyet Mau dari pelempar mana? Mau dari mana? Ayo, ayo. Mau dari samping. Gue milik kerudung hijau tuh. Mau yang dari mana? Boleh Depok. Ayo. Gua nggak takut sama lu. Ayo. Lu sebagai anak muda, lu harus tonjolin seni budaya kita tuh. Iya, Be. Seni pukul, jaipongan, Iya. topeng Betawi, masih banyak lagi. Lu jangan males-malesan. Iya, Be. Lu harus lakuin hal-hal yang benar. Kan gua kasih tahu tiap hari itu rumah lu pada. Ya kan? Ada apa sih? Kenapa? Nyai, mau berantem ya? Berantem, mau berantem sama ini aja. Ribut. Iya ribut. Berantem. Sama ini, Be. Ini, Wah, gawat ini. Wah, Ayo. Ayo. bojomu. Wah, ayo. Ayo. Beresin catur. Beresin. Gawat ini. Oke. Ayo, sikat aja. Mau lu apa, ha? Dia dulu. Sikat sudah. Takut. Bisa lu apa? Bisa lu apa? Ada apa ini? Ada apa? Pulang. Balik. Ayo. Mas. Mulai. Mas. Apa? Salah, Mas. Loh. Ini salah. Bojone siapa? Iya toh, Mas. Bojone siapa ini? Oh iya ini. Bini orang. Hei. Bini lu salah bawa. Ini bini lu nih. Iya, Bang. Kok salah? Bojoku kok tarik-tarik piye? Apaan sih, main tarik aja nih, abang. Ora kerasa apa? Pak E belain bule Depok, Pak E. Ora. Terus, Aku milih kowe. ini ya, suami lu ya, jaga ya suami lu ya, jangan narik-narik gue. Ayo mulai. Oke hilang. Udah ayo pulang. Wah iya. Oh, bagaimana sih? Tahu Bang. Baru dianya aja tuh, bule Depok, cari gara-gara aja. Lu sama tetangga. Apa sih, Pak Malu E? tahu. Bule Depok Gimana? suka cari gara-gara Pak E. Aku kan malu, Kalau nggak dikasih pelajaran itu dia besok-besok kurang ajar. Temen sama Udahlah Pak E, nggak usah ikut campur masalah ya urusan nggak perempuan. bisa, kalau gitu kita malu lah. Waalaikumsalam. Ya. Habis dari mana, Nya? Dari kebon. Itu, Nya, pada ribut, adikmu ribut sama tetangga. Boleh Depok bikin gara-gara terus. Bikin pusing aja. Ya udah, itu, Nya, ribut sama tetangga kan nggak enak. Orang sama tetangga ribut terus. Pak, izin main ya? Ya udah. Gue dibilangin jangan berantem mulu, gue puyeng. Gak apa-apa, gimana sih orang tetangga itu yang ribet? Ribet. Nggak bisa begitu, nggak bisa berantem, diam aja gitu. Lah gimana sekalian nobeng itu loh yang kayak pulang. Neng, bapak pulang. Anak wadonmu tuh kemana sih? Kok nggak itu nggak dibuat pintu? Neng, bukan Neng, bapak pulang banyak. Babe, dari mana sih? Mau ngurusin nyalu, berantem lu sama tetangga. Waduh, biasa benar. Nunggu main ah. Babe kebangetan banget tuh. Ah, kepala gue sampai benjol. Nunggu main.